Alo Mahmut'um. Ne yaptınız? Buldunuz mu Melek'i? Yok Kadir'im yok. Bakın iyi ha. Hadi ararım ben seni. Ay Mithat ne yaptı acaba? Allah vere de elini kana bulamazsa. Ya Kadir'im Allah aşkı için nasıl laf o? Ya deme öyle şeyler. Ay ne bileyim. Öfkeyle evden fırladı. Sarılıp hasret gidermeye gitmemiştir herhalde. Ay aman tamam mı? Tamam kapat telefonu. Size de hiçbir şey söylemeyin yani. Allah Allah. Ay getir vallahi öleceğim bulantıdan. Bu biraz sakinleştirir gelin hanım. Ay inşallah. Vallahi bunların stresinden bebeğime bir şey olacak diye korkayım ha. Allah korusun. Ya gelin hanım, sen de az biraz sakin olsan. Ya Melek buradan giderse belki huzurla doğururum bebeğimi. Neredesin Melek, neredesin? Allah'ım sen yardım et. Hala Mithat'ın arabası ha. Mithat yok hala. Eyvahlar olsun, nerede bu oğlan? Monitöre bağlayın hemen. Doktora haber verildi mi? Verildi geliyor. Nedir durum? Hocam bıçaklanma. Tansiyonu 10'a 5. Damar yolu açıldı. Oksijen takıldı. Hemen ameliyathane hemen hadi. Allah'ım nedir bu başımıza gelen? Oğlum Kerem'im ne yaptın sen? Melek sakin ol lütfen. İnsan nasıl sakin olayım bir anda oğlum bir anda kardeşim. Başak nasıl durumu iyi de ne olur? Melek merak etme. İyi olacak. Ameliyatı aldılar. Ya tamam. Ah meleğim benim. Yıllar sonra biz böyle mi kavuşacaktık seninle? Başak ne olur iyi olacaktı. İyi olacak merak etme. Allah'ım yarabbim. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya adam ölürse? Polisler alacak beni. Saçmalama ya. Ne polisi ne ölmesi? Abi ben de gelebilir miyim polisçilerle? Işıklı arabalarını sürecektim ya. Tabii tatlım gelsinler gidersiniz. Abim de gelse. Gelir o da gelir. Beraber gidersiniz gezmeye polisçilerle. Polisçiler geldi. Saçmalama nereye gidiyorsun? Daha hiçbir şey bilmiyoruz. Bir dur annem gelsin öğrenelim ne oldu ne bittiğini. Ayrıca sen gidecek yerin var be. Geç hadi yürü. Alo, buyur Başak kızım. Ha, yok çıktılar onlar. Ne? Bıçaklanmış mı? Ay başımıza gel. Ay ben dedim oğlan elini kana bulayıcı diye. Ay Mithat yaktın kendini. Baba! Ya yaktı kendini. Ay benim korktuğum başıma geldi. Allah. Ne oluyor gel ne bağırıyorsun? Baba, korktuğum başımıza geldi. Mithat Melek'i bıçaklamış baba. Ne diyorsun sen gel? Yok beyim yok. Gelin hanım yanlış anlamış. Melek değil bıçaklanan. Ya Mithat. Mithat. Oğlum. Mahmut, çabuk koş. Koş yetiş. Melek gitmiş Mithat'ı bıçaklamış. Ne olur koş.
Anne sana söylüyorum çocuğuna bir şey söyle. Gideceğim diye tuttur nereye gidecekse. Efli bırak bak vallahi sinirimi senden çıkarmayayım. Başak, nasıl durumu? Çıktı mı ameliyattan? Ameliyat devam ediyor ama merak etme iyi olacak. Sen koru kardeşim. Allah'ım. Allah'ım sen koru. Sen koru kardeşim. Ya bir şey olursa? Kötü düşünme hemen. Sürekli de kazandık ve refahına gittik. Seninle mi arıyorsunuz? Hainle mi arıyorsunuz? Kalk Melek, polisler bıçaklanma diye dosya açtılar. Gerçi Mithat kendine gelip ifade vermeden bir şey olmaz ama... Gerçekten de her zorlukla beraber bir kolaylık var. Satacaklar değil mi? Oğlum ben yanındayım. Korkma. Ben buradayım. İsterseniz siz bahçede bekleyin. Seyit Ali amcalar birazdan burada olur. Hayır ya. Anne ya o da mı öğrenirse Kerim'in bıçakladığını? Seyit Halim, hadi. Hadi biz biraz temiz hava alalım. Al bakalım. Biraz dışarıda temiz hava alalım. Başak biz bahçedeyiz o zaman. Ortalık sakinleşince haber ver olur mu? Tabii ki, merak etme. Geç. Bıçaktan haber var mı? Başak bıçaklandı dedi koştuk geldik. Allah'ım sen canını bağışla bize. Ağam affet. Ağam affet. Mithat Karadağ bak hele. Kızım, Mithat nerede? İyi mi? Ameliyata aldılar. Ay benim kardeşim ameliyatlık mı oldu? Hele kızım nasıl olmuş? Doktor iç organlarda hasar olup olmadığına bakacak. Dalyan gibi olanı yarım ettin. Vicdansız Melek. Ya bir insan kardeşine bunu nasıl yapar ya? Kadriye sen ne diyorsun? Melek yapmadı ki. Ya benim oğluma bıçağı kim vurdu? Söylesene kızım. Kerem yapmış. Kerem bacım, Kerem kim? Meleğin oğlu. Ya ne diyeyim bacım sen beden oldu ya.